ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng sương cắp sing kéng mả nháư nẳng phông đin ꞌmướng ꞌLo. Phông đin đảy bớng lỏ phông đin tẳng cốc ꞌmí ꞌcốn ꞌTáy kin dú ꞌcọ kẻ ꞌchiếng ꞌláng. Pả Quang Thị Văn ꞌcọ dom ók cá đơi ꞌcốn khong chảu vảy pảy ꞌchự ꞌsứ tam ꞌpươn khăn ăn chăm ꞌmá văn hóa khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. Tó mong ꞌcóng lỏ pảy ꞌchự kéng ꞌsứ tam ꞌpứng ăn khăn ăn chăm ꞌmá văn hóa ăn báu chọ mụt ꞌmú sia. Tó cu ꞌhặc sương ꞌmá văn hóa ꞌngớn ꞌláng hua chaư trách nhiệm ꞌtoi bản khuống, pả Quang Thị Văn ꞌcọ cóp hom cổng ꞌhéng khong chảu khảu ꞌviạk pảy ꞌchự ꞌsứ tam ꞌpứng văn hóa ꞌngớn ꞌláng khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy dú phông đin ꞌmướng ꞌLo. Kéng lỏ vảy khu ꞌmặc muộn, quí ꞌpéng đô ꞌtoi văn hóa khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy ꞌnị đảy ꞌsứ tam pảy ꞌchự hảư ꞌchu ꞌsí ꞌnóm căm. Kéng đảy pảy ꞌchự ꞌsứ tam ꞌhọt sẻn đơi. Cuông chương trình ꞌmự ꞌnị, ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom ꞌtoi ꞌsúm khỏi pay ỉn dăm ꞌtố tiên ꞌtoi pả Quang Thị Văn vảy hủ dỏ ꞌmá khu ꞌmặc muộn quí ꞌpéng ꞌcọ bức ꞌviạk ꞌdệt ý nghĩa khong pả hảư phông đin ꞌmướng ꞌLo. Cắp sing kéng mả nháư nẳng phông đin ꞌmướng ꞌLo ꞌngai té ꞌchớ ꞌnhắng ꞌnọi, pả Quang Thị Văn ꞌhứ ꞌcọ đảy lỏ ꞌphắng ꞌmá ꞌpứng báy khắp bái ꞌsê mủng mủa khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy, ăn lỏ ꞌquám khắp ꞌhăn ꞌnê ꞌhá ꞌhới, kéng lỏ ꞌpứng bái ꞌsê ꞌcọ kẻ ꞌchiếng ꞌláng khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy nẳng ꞌhướn quê khong chảu. ꞌPứng siêng khắp ꞌpứng bái ꞌsê ăn ꞌhứ ꞌcọ khảu mốc khảu chaư pả. Kéng ꞌhọt ꞌchớ nháư khửn, ꞌnọ ꞌviạk lễ văn hóa pả Văn ꞌcọ đảy ꞌpứng ꞌcốn tảu ꞌcốn ké cuông bản kéng nẳng thị xã ꞌtoi ꞌnăm lỏ truyền lau hảư ꞌpứng bái ꞌsê ꞌpứng ꞌquám khắp khong lỏ ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy, ꞌlẹo lỏ ép ꞌmá sư tẻm cáu ké ꞌchiếng ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy máư. ꞌToi khu ꞌmặc muộn quí ꞌpéng ꞌmá văn hóa khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy, mong ꞌcóng đảy cóp cổng cóp ꞌhéng vảy pảy ꞌchự ꞌsứ tam văn hóa khăn chăn ăn hảư ꞌchu ꞌsí ꞌnóm căm. Pả Quang Thị Văn ꞌcọ ꞌtoi ꞌnăm khảu câu lạc bộ pảy ꞌchự ꞌpứng ăn khăn ăn chăm ꞌmá văn hóa ꞌngớn ꞌláng khong ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn dú ꞌmướng ꞌLo, kéng lỏ thành viên sắc mắn khong câu lạc bộ. Té ăn ꞌhọt khay pả ꞌcọ pom ꞌtoi ꞌpứng thành viên cuông câu lạc bộ ꞌlớng ꞌchớ ngắm bun, ꞌlẹo lỏ vảy ꞌdệt đi ꞌsứ nẳng ꞌviạk pảy ꞌchự văn hóa vảy báu chọ lỏ mụt ꞌmú sia. Đảy hủ lỏ cốc pay khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy té chảu té lai ꞌmá dú phông đin ꞌmướng ꞌLo, văn hóa du lịch ꞌnhương ꞌmự pên máư, ꞌnhớ lỏ ꞌdệt đi ꞌsứ nẳng ꞌviạk pảy ꞌchự văn hóa cộp ꞌtoi ꞌviạk lỏ mả mé kéng ꞌdệt bón ỉn bón dăm khăn chăn. ꞌPứng bái ꞌsê ꞌpứng ꞌquám khắp ꞌhứ ꞌcọ ꞌnhương ꞌmự đảy ꞌcặt kin mẳn ꞌcặt tốc kin ꞌnung sú khong ꞌpo ꞌme dú ꞌnị. ꞌMá dăm thị xã ꞌMướng ꞌLo khảu pong ꞌdan đaư ꞌcọ hên ꞌcốn dân ꞌtoi ꞌnăm pom khăn ꞌsê ꞌvóng, ꞌsê báu chăng lỏ ăn báu ꞌmí báu đảy cuông kin ꞌnung sú, ꞌlẹo ꞌnhắng đảy au khảu son sư nẳng ꞌpứng ꞌchương ép. Học sinh đaư té ꞌpứng ꞌchương ꞌlụk lếc ꞌnọi ꞌhọt ꞌpứng ꞌchương cấp 3 ꞌhứ ꞌcọ hủ ꞌsê ꞌpứng bái ꞌsê ꞌvóng ꞌtoi ăn lỏ khu ꞌmặc muộn kéng khu nả ꞌmá ta đối ꞌtoi lỏ ꞌpứng bái ꞌsê cáu ké ꞌchiếng ꞌláng khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. ꞌLáng đi ăn, ăn lỏ ꞌmí khu pom ꞌpứng kéng pom chaư khong cá bản cuông, cuông ăn ꞌcọ ꞌmí khu cóp hom khong lỏ ꞌcốn vẻn ꞌseng ꞌsướng pả Quang Thị Văn hảư lỏ văn hóa ꞌngớn ꞌláng khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. Chị Hoàng Thị Văn. Pả Quang Thị Văn ꞌhứ ăn lỏ ꞌcốn thành viên sắc mắn khong câu lạc bộ pảy ꞌchự ꞌpứng ăn khăn ăn chăn cáu ké ꞌchiếng ꞌláng văn hóa khong ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn ꞌmướng ꞌLo. Pả Văn ꞌhứ ꞌcọ ꞌtoi ꞌnăm khảu lai ꞌviạk ꞌdệt sắc mắn té ꞌchớ téng có câu lạc bộ. ꞌToi lỏ ꞌviạk ꞌdệt cuông đội văn nghệ ꞌhứ pả Văn ꞌcọ ꞌtoi ꞌnăm lỏ truyền lau ꞌmá khu ꞌhặc muộn quí ꞌpéng văn hóa khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy ꞌhọt ꞌchu ꞌcốn, nhất lỏ truyền lau ꞌpứng bái khắp bái ꞌsê cáu ké ꞌchiếng ꞌláng khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy hảư ꞌchu ꞌsí ꞌnóm căm dú thị xã ꞌMướng ꞌLo. Song cá đơi ꞌcốn khong chảu hảư ꞌviạk pảy ꞌchự ꞌsứ tam ꞌpứng ăn khăn ăn chăm ꞌmá văn hóa khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy lỏ ꞌpứng ăn ꞌmí đảy kéng lỏ ꞌchương khong khong pả Quang Thị Văn lăng lỏ síp lai pi ꞌtoi ꞌnăm bắc bòn ók lai bái khắp bái ꞌsê mủn mủa khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy, ꞌpứng bái ꞌsê cáu ké ꞌchiếng ꞌláng ꞌsứ ꞌva lỏ sư ꞌTáy. ꞌNọ ók pả ꞌcọ ꞌnhắng pảy ꞌchự kéng ꞌsứ tam ꞌnghé tắm vảy phít vảy ꞌpé, ꞌtoi mong ꞌcóng ăn lỏ pảy ꞌchự đảy ꞌquám pá sư tẻm kéng lỏ ꞌdệt ók ꞌmướng ꞌvươn thịnh sửa ꞌngớn ꞌláng khăn chăn khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy đảy ꞌchự ꞌhọt sẻn đơi kéng đảy ꞌsứ tam khu kin ꞌnung sú ꞌchu ꞌmự. ꞌToi mong ꞌcóng pảy ꞌchự ꞌpứng văn hóa ꞌngớn ꞌláng khăn chăn khong ꞌchựa ꞌcốn chảu ꞌhứ, khỏi ꞌcọ é ăn lỏ ꞌdệt ꞌsướng ꞌsứ vảy truyền lau ꞌpứng ăn khăn ăn chăm ꞌmá văn hóa ăn hảư ꞌchu ꞌsí ꞌnóm căm vảy lỏ báu chọ mụt ꞌmú sia. ꞌCọ ꞌpưa ăn lỏ nháư ꞌtoi ꞌpứng ꞌquám khắp ꞌpứng bái ꞌsê, ꞌhọt khék ꞌnị nghệ nhân Quang Thị Văn ꞌcọ dom ók mết chaư mết ꞌhéng khong chảu hảư ꞌviạk truyền lau ꞌpứng ăn bái ꞌsê cáu ké ꞌchiếng ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. Đội văn nghệ khong pả Văn ꞌtoi ꞌnăm lỏ ꞌdệt ꞌviạk Án 10 lai pi tăm ꞌmá ꞌnị ꞌcọ ꞌcợt đảy lai phung sương nháư luông khong xã, khong huyện kéng khong tỉnh. ꞌLớng ꞌchớ ꞌtoi ꞌnăm pay khắp ꞌsê văn nghệ, kéng lỏ ꞌtoi ꞌnăm khảu ꞌpứng mủ hủ nháư. ꞌLẹo lai ꞌchớ ꞌhứ ꞌcọ ꞌtoi ꞌnăm khắp ꞌsê hảư ꞌpứng ꞌcốn ꞌkhé ꞌmá ỉn dăm phông đin ꞌmướng ꞌlo. ꞌÍ Văn ꞌhứ ꞌcọ sắc mắn chuyên lau hảư ꞌsúm khỏi ꞌmá ꞌpứng bái khắp bái ꞌsê khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. ꞌÍ ꞌhứ ꞌcọ bók ꞌsúm khỏi ꞌmá lỏ khắp ꞌsướng ꞌsứ hảư ꞌmắn ꞌmuôn, hảư ꞌmắn ăn lỏ ꞌmen ꞌtoi mỏi siêng khắp hák căn. ꞌLẹo lỏ bók ꞌsúm khỏi ꞌhứ ꞌsê ꞌsướng ꞌsứ hảư ꞌmắn ón, ꞌsê hảư ꞌmắn chăn. Đối ꞌtoi nghệ nhân Quang Thị Văn ꞌhứ báu ꞌchư ăn lỏ chia sưng lau ꞌcọ ꞌmí ý nghĩa ꞌto lỏ ꞌviạk ꞌdệt ꞌchu ꞌmự, ꞌvạy lỏ ꞌpứng khăn ăn chăm văn hóa cảu kẻ ꞌchí ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn chảu đảy chuyên lau hảư ꞌchu ꞌsứ ꞌnắm căm kéng đảy lai ꞌcốn hủ hạp. ꞌToi ꞌláng ngắm ăn ꞌhứ ꞌcọ ꞌchoi hảư nghệ nhân Quang Thị Văn lỏ ꞌtoi ꞌnăm ꞌdệt lai ꞌviạk ꞌdệt phe đa cu ꞌmí ꞌtẹ, kéng sòm ó cá pong san cuông ꞌlới khong chảu hảư ꞌviạk pay ꞌchự kéng chuyên lau ꞌpứng văn hóa khăn chăn cảu kẻ ꞌchí ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy nẳng phông đin ꞌmướng ꞌlo. Pong san tó nả ꞌnị ꞌhứ khỏi ꞌcọ mỏng ꞌcóng lỏ ꞌchí ꞌdệt đảy lai ꞌviạk cai máư ꞌvạy ꞌcọ ꞌphớn pay ꞌchự ꞌsứ tam ꞌpứng ăn khăn ăn chăn ꞌmá ꞌpứng bái khắp bái ꞌsê khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy. Khỏi ꞌcọ ꞌchí khéng chaư cai máư ꞌvạy chuyên lau ꞌcọ ꞌsướng ꞌpứng ꞌpúa hua chaư lỏ quí ꞌpéng ꞌmặc muôn văn hóa ꞌchựa ꞌcốn lai ꞌcốn, ꞌdệt lỏ ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy hảư ꞌchu ꞌsứ ꞌnắm căm, ꞌvạy ꞌpứng lan tuổi ꞌnóm pom căn pay ꞌchự ꞌsứ tam văn hóa ngợn ꞌláng khăn chăn khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy đảy lỏ ꞌsứ tam ꞌhọt sen ꞌlới. ꞌNhớ khu ꞌmặc muôn quí ꞌpéng ꞌmá văn hóa khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy khong nghệ nhân Quang Thị Văn ꞌhứ ꞌpứng bái ꞌsê ꞌpứng ꞌquám khắp ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmự đảy lỏ ꞌtoi ꞌnăm khắp ꞌsê nẳng ꞌpứng bản cuông khong ꞌpo ꞌme ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy nẳng ꞌmướng ꞌlo. ꞌNhớ ꞌmí ꞌpứng ꞌcốn ꞌsướng pả Văn ꞌhứ ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmự lai lỏ ꞌpứng ꞌcốn tuổi ꞌnóm ꞌcọ hủ ꞌhọt, hủ khắp, hủ ꞌsê ꞌmá ꞌpứng bái ꞌsê ꞌpứng bái khắp cảu kẻ ꞌchí ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy, kéng lỏ lai ꞌcốn hủ ꞌhọt ꞌmá ꞌpứng văn hóa ngợn ꞌláng khăn chăn khong ꞌpo ꞌme dú ꞌmướng ꞌlo vảu riêng kéng lỏ ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy vảu ꞌhuộp.